rajâ rowa, Lè', dinah maskè rajâ. Polè ghun andi' ana' sèttong. Maskè lèma' sakalè, sanggup. Arapa, Rato? Ngabin randhâ kan ghânjhârânna rajâ. Padâna jihad fisabilillah. Bân polè, jhâman satèya, paraban otabâ randhâ aghântong ka tèngkana orèngnga. Mon ghun dhâlâng, Bu, kè'-lakè' la biyasa. Sè èkasossa, mè' nyarè bidhâng, terro nga'-anga' ka tatangghâ. Apa polè kampong dinna' bâdâ randhâ sè ghi' buru mata. Ngokos, ta' kèra ta' ngokos. Katèmbhâng bâ'na èmo' mèkkèrè tangghungan, sèngko' aberri'a karènganan sè palèng rèngan ka bâ'na. Ladhinè sèngko', padâna bâ'na ladhin ka ma. Kaulâ pajhât randhâ, Ka'. Ta' andi' paghâr kahormadhân. Bân sampèyan bisa acaca sanyamanna sampè' bisa ngajhâk kaulâ sè cem-macem. Tapè saporana, Ka'. Kaulâ bânnè randhâ cara èpèkkèrra sampèyan. Lè', tadâ' nè'-binè' nèka terro dhâddhiyâ randhâ. Sakabbhiyânna pon napa' ka bâgiyânna. Ngastètè ollè. Tapè ngeccap bâdâna randhâ dhâddhi parosak rumah tanggana orèng, ampèyan kalèro rajâ. Kènga'è bhâi, ghi. Statussa manossa nèka sajhâjhâr bân omorra. Ampèyan ghi' samangkèn nyandhâng status binèna Ji Fadli. Ghu'-lagghu' pasèra onèng. Jhâ' nèka Nom Aji pon tadâ' palèn.